Hadhihi makna jeuet awai, jeuet dudoe. Karena takhir isyarat, ya, kata isyarat, tentunya takhir isyarat, yaitu kalimat hadhihi daripada ismi, ismi nama barang, mahzuf alih, kal iqtisar alaiha huna, saban lagée simpan bentuk isyarat di sini. Tamatan ka hana nama, dikala beda. Hana nama hintah. Tamatan. Tamatan dua. Tamatan dua, tapi ya. Tamatan hana. La akulu hadhihi. Ya. Musyiran ila hintah. Nyan ibarat matan, lagée tumpah keu hana. La akulu hadhihi. Nyang ka urang. La akulu hadhihi. Iqtisar alaiha huna. Teusimpan di ateueh isyarat inoe hana nama. Nyang nama inoe hintah, bukan nama ureuëng. Nama mahzuf alih, nama barang nyang tatumpah. Jeuet tapeuduek awai isim isyarat, la akulu hadhihil hintah. Jeuet awai nama dudoe isim isyarat, la akulu hintah hadhihi. Ka dua macam. Di macam tu lagée lam matan. La akulu hadhihi. Na isim isyarat, hana tunyok, hana nama. Ban lhée boh tu. Meunyoe meusapat nyan hana payah peugah lé. Hai. Nyoe pih na hadhihi pih, hai, hana peugah lé. Nyang tamita beungoh hadhihi nyan kalimat isim isyarat ataupun tatunyok meujaroe lagée biasa. Nyan isyarat istilah geutanyoe. Isyarat kitab pakai isim isyarat. Teuntang nama mahzuf alih jeuet na jeuet hana, teuntang mahzuf alih pun jeuet awai dudoe isyarat, jeuet awai isyarat dudoe mahzuf alih. Beutôi. Padahai kita tu. Berarti watée meugawa nyan, ka gawa laju. Nah, pinta buet. Gawa, watée gawa, nah, gawa, oke, gawa, gawa. Nyan, ka beutôi. Nah. Susah beutôi. Ketika kita darurat, nah, nanti, nah, pih nanti. Lipat jadi. Akhirnya, nyan keunong lagée na, berarti bèk lé nyan, lagu lalu. Hintah ngon bur. Hintah, hintah, hintah bur. Untuk peuingat Arab, kan nan dia bur. Oh, hintah nyang mantong kulét lagée padé, meunyoe bur ka jadi teupông. Nyoe na, na kamus. Nyan hana jeuet pasti dah bila nyoe. Kalau kamus. Nah, nyang malém kamus buka. Meunyoe nyoe berarti hintah tamu. Gandom kulét keunong. Dan lagu keunong, peugah kurdi keunong. Tapi peugah kurdi ka teupông. Kulét, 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 gimana peugah kurdi? Dalam preh, katakan dalam. Nyang dah. Nyan berarti makan kulét. Bur, oh. Kalau kulét ni, bur. Bur. Bur, bir, bar. Bur gandom, bir kebaikan, bar darah dan baik kalbi. Amalan bil isyarati, dan juga ilat akan asai lintah perangkapan mantong cara tapajoh dengan jamaah dengan isyarat. Isyarat kepada lintah. Oh, tamu maju kulét-kulét keunong, tatagun keunong, tateukuti keunong. Nyan sumpah nafi, la akulu. Dan jikalau berkata dia seseorang dalam sumpah, "La akulu hadhil hittah." Han ulôn makan akan ini gandum. Nah, pakai isyarat. Terkena ia dengannya hittah dalam keadaan dimasak, mentah dan belum. Makilah, maqliyah, goreng. Meunyoe nai'ah, mentah. Matbukhah, tagun, bagi kuah. Nah, beda dengan maqli, maqli, goreng. Nyang kadang merupakan nyang bèk tadi, nyang bèk tadi, nyang bèk mentah. Goreng dulu, panggang. Nah, kuah. Keunan. Guna-guna nai'ah. Mentah nai'ah. Mentah cit apa tu? Tabakhi, matbukh. Khubzi. Nyan, nyan. La bitahiniha wa sawiqiha wa ajiniha wa khubziha. Meunyoe hadhil hittah, la akulu bunoe hadhihi, hana kalimat hittah. Nyan lagèe na dagun ruti keunan. Meunyoe na kalimat hittah, la akulu hadhihi hittah. Dagun keunan, mentah keunan, goreng pun keunan. Tidak bitahiniha. Nyan peue? Ban teutôp. Tahin kan tumbuh. Ka tatôp tahiniha, lé tatôp. Hana keunan, meunyoe bunoe keunan, ada likot. Meunyoe hana kalimat hittah, ngon isim isyarah mantong, tahin keunan. Tapeugah teupông nyoe han teuh. Nyang keunan bunoe tatadun, mentah, tagoreng atau tapanggang. Tapi hana tapanggang, hana goreng keunan. Ya, that meunyoe tapanggang biji gandum, kiban tapeugah panggang, ya, panggang, nyang bèk rhuh. Sawék. Sawék, teupông, thon, hana keunan ie. Ajin, teupông, ka keunan ie, ka tajeh, jin leupah. Dileupah, peuleupah mudah. Khubzi dan jeuet putih. Nyan, pada itu lagi yang kita nanti pikiran nyang na tuléh inoe, li zawali ismiha. Karena hana lé nama, maka diteupông, dileupah, teupông, teupông thon, dileupah ruti. Dan laén nama masih dileupah. Nah, itu benar. Nyang na nyang berlaku kaidah al-hukmu manutun bil ismi. Hukum terikat dengan nama. Nyang jelas that mantong. Mantong nama hittah hana lé, bahkan ka teupông. Dan hittah ka na bunoe, hittah biji. Dan kata peugah dileupah bukan lé hittah, atau peugah ruti bukan lé hittah. Salahlah surah. Surah agam. Pakai kubur. Pakai kejadian naik ke dunia, ke mainan. Nyan nama agak nyambung aja pakai. Walaupun tu ke dia. Dia pakai. Nyan nama droe asli. Hittah biji gandum. Ka tatagun, keulee. Mentah, keulee. Tagoreng di, keulee. Hilang nama. Nah, ureueng pakai nyan. Misalnya, sabab kon sabab ureueng kan, ya, hana permainan. Memang na kan dalam istilah bahasa Aceh, meuheubeut hana rayeuk kan. Bertalo kaum, bertalo kaum, rayeuk, nyoe limong manyang, tujoh manyang, mainan. Tabakèk lé meuhinan buku nyang ureueng ka sip mané, item pakèk di buku. Tak boleh meunan tiga buku yang mau buka, tak ada buku yang. Ya, Pak, ha? Beri hadis. Dan ini yang mana itu, baik ini. Untuk ismi. Dan tidak mencapai dianya kata-kata pintar dan tidak mencapai oleh peruntak akan tamar. Kalimat tamar dipakai dalam sumpah. Wallahi la akulu tamaran. Demi Allah, han lôn pajoh kurma tho, pajoh kurma udép. Udép tu mana? Kurma udép. Putih. Putih. Mantap. Ku bahasa yang tu, di Arab, nah, tu dia awaknya. Kurma hidup. Tak lagi-lagi. Mantap tu, putih. Putih hana keunong cit dan hana nyang ka masak. Putih biasa, ureueng ka lheueh syahwat kita. Nyang di negara lain tu, berarti nyang putih macam baji, biji baji. Lagèe bau bubur dan bau putih. Itu. Nyoe bau tho, tapi ka masak. Nyan nyang paleng mangat dan biasa nanti tawoe rumoh untuk tabuka uroe. Dalam uroe. Hana keunong lagi nyang geusumpah, geusumpah, han geupajoh tamar, geupajoh rutab, han keunong. Wala basaran nyang putih, di rutab, rutab atau geumasak. Lagèe itu na, ateueh rutab, ateueh. Meunyoe basar, ada putih. Nyang ka habéh nyan, wala inabun zabiban, dan tidak ditanawul oleh kalimat inab akan zabib. Meunyoe inab, anggur polong. Hana teupeugah nama lom. Udah ke, lagèe rutab, kurma udép. Zabib, anggur udép. Hana itanawul akan zabib anggur tho. Jadi, meusumpah han geupajoh zabib anggur tho, geupajoh anggur mantong dan putih. Kalau ka masak, ka tho. Nyang kamoe hana ditanawul oleh rutab akan tamar, berarti geusumpah han geupajoh rutab, geupajoh tamar. Basaran, geusumpah han geupajoh rutab, geupajoh basar nyang di bawah rutab putih. Han dicapai oleh inab akan zabib, geusumpah han geupajoh anggur, anggur udép, gohlom tho geupajoh nyang ka tho, hana keunong. Wa kadzal ukus, dan meunan balek-balek. Bunoe rutab han keunong tamar, inoe tamar han keunong rutab. Lheueh nyan, meusumpah han geupajoh zabib, anggur ka tho, geupajoh nyang udép, hana keunong. Maka tidak terkena sumpah dengan pajoh tamar ureueng meusumpah han geupajoh rutab, dan sebaliknya, dan meunan cit ketinggalan tadi. Dan jikalau berkata ia seseorang dalam sumpahnya, han lôn pajoh akan ini rutab. Watèe geusumpah gohlom tho, na pakai kalimat isim isyarat. Hadhihi. Kurma gohlom tho. Fatatamara. geusebut lam ileumèe syarak ja'li. Jadi, dari gohlom thon jadi keu thon datang arah. Fa aqalahu, maka madaniyah datang rutab nyang ka thon. Ka saboh lé. Ulée-ulée lé. Fala ansa. Jaweueb deuh hana keunong. Karena watèe geumeusumpah gohlom thon, geuisyarah lom. Watèe ka thon kon atra udép. Nah, kon lé udép, kon lé udép, atra udép nyoe. Atra udép kon ka thon. Kon lé atra udép, kon bacut ka thon. Maka hana keunong. Kalaupun tidak akan aku berbicara akan ini kanak-kanak. Watèe geumeusumpah mantong ubeuet, geumeusumpah han geumarit aneuk miet nyan, maka geumarit ia seseorang akan aneuk miet watèe ka tuha ka jeuet keu. Malah, dua boh surah hana keunong sumpah deungon nyan. Tiap-tiap. Nyang pertama, bacut. Kurma rutab nyang ka thon, nyang keudua marit ngon aneuk miet nyang ka jeuet keu ureueng tuha. Fil asahi, pada pendapat yang pertama, alasan li zawalil ismi, karena hilang nama. Di geumeusumpah rutab, jinoe ka tamat. Di geumeusumpah sabi, jinoe ka jeuet keu. As-saniyah, hana saniyah, na tu ban bari. Dia salah, bukan bariah. Bariah dia salah bari. Na'budu, na'budi, na'buda. Na'budu. Li baqa'is surah, alasan pendapat muqabil asah deungon sumpah, karena kekal bentuk kurma nyang ka thon, kon nyang kurma yo udép dulu. Aneuk miet nyang ka jeuet keu cèh, kon nyang aneuk miet dulu. Hai laén pandang. Nyoe hayeue bahasa itu laén sudut pandang antara asah dan muqabil asah. Muqabil asah kekal rot nama, hana lé nama rutab ka tamat, hana lé nama sabi ka jeuet keu cèh. Di pendapat laén, atas cuma peulainan nama. Rutab jameun ka thon, atas aneuk miet jameun ka tuha lé. Wa in taghayyaratis sifatu, walaupun berbeda sifat, sifat rutab dan tamar laén, peue udép, peue nyang basah. Nyan nyang beubeda, kurma basah pun beda lagi. Nah, iya saja. Dan pernah kalimat khubzu ditumpah di dalam hai bacut khubzu, yatanawalu kulla khubzin, mencapai ia kalimat khubzu akan mandum ruti, lagèe gandom, syair, arus, wa illa dzurrah. Hintah ruti dari teupeung gandom. Keunong. Dalam sumpah bacut ruti, bacut ruti dari teupeung gandom, keunong. Syair, lam-lam. Beda lé meunyoe gandom halôh teupeung jih, syair dasa. Lagèe ureueng troh bada teupeung lagèe. Breueh, ya. Breueh. Breueh. Bila. Na tutoe-tutoe geutroh ngon teupeung jagong. Beda rasanya, teupeung jagong kreueh. Na leumbut, teupeung kreueh, leumbut. Nyan meunan cit, syair dan teupeung. Dan bak jih manyam lagèe bak jagong. Ma. Boh jih kon lam geuti. Jagong kon lam geuti. Nyoe kon bak ujong. Syair, itamong arus ruti dari teupeung breueh. Bakilan. Nyan, nyan. Allah. Macam dari kacang apabila sudah tutup, sudah roti. Doa. Jagung. Baréh patah rangga. Harus. Dhammah ra. Tasydid su. Harus su balik. Balik. Lam beserta kasri nyan ba qila. Ba qila na alif maksurah. Nyan bèk deungoe makna balik tu. Karena mamdudah, alif mamdudah, alif panjang, alif maksurah, bani alah. Mamdudah di alif diiring oleh hamzah. Nyan na teungku hamzah di alif, nyan alif mamdudah lagèe asya'a. Tatrép, nyan trép masalah tajwid. Bèk salah dulu. Nyang masalah tajwid kan mak boleh asya'a. Ba'ah nama asya'a. Mamdudah definisi jih lawan maksurah. Nyang maksurah alif dua. Cuma teutuléh bahwa model tongkat Nabi Musa dan model iték Melayu. Habéh lé kurang. Nyang maksurah. Nyang mamdudah na hamzah. Masalah banyak-banyak kita bak tajwid. Nyang keu nyan nyang mudah ya. I'jam zal. I'jam titik. Nyan bak jago. Lam ba qila, kasri, maksurah, i'jam zal ba zufrah. Titik bak dai. Dan ha lakèe zufrah geulantoe daripada waw atau ya. Berarti zurrawin atau zurrayin, nyang asal jih. Zurrawin. Waw nyan bukan zurratun. Adalah zurrayin. Tapi nyan, himas, nyan dimé kacang. Dari kacang himas, dipeugah keu pupuk beudôk rudi. Keunong. Empat. Ureueng meutumpah nyang ka rudi, hana geupeuteuntèe rudi. Na rudi dipeugah dari kacang himas. Keunong. Fathah mim dan kasrah keduanya. Himas, kadang-kadang himis. Maka terkena seseorang dengan makan barang mana daripadanya. Pun, hintah, sya'ir, harus, wakila, zurrah, himis. Keunong mandum. Ayin, ayin nyang baik ai. Bi akli ayin minha. Pajoh barang mana daripada nama-nama nyang likot bunoe. Man halafa la ya'kulu khubzan. Seseorang yang bersumpah ia tidak makan ia akan roti. Dan tidak mudarat keadaannya roti itu tidak maklum di kampungnya. Walaupun dia karena roti dari dekat himis, anak tak ni. Dia kata, sumpah, mai baju roti, kebetulan na roti dari dekat himis, walaupun nak kalau tanya, dia tak dengar. Wa sawa'un ibtala'ahu ba'da madghin am dunahu. Dan bersamaan ditelan ia seseorang akannya roti sesudah kunyah ataupun tidak telan. Nyan, ka beuralom, makna pajoh, mesti makna pajoh, mereka mama. Utama, oh, boleh. Kena. Nyan, atau, tadi nak berapa? Kita nyoe, saya pajoh bukan lampu, boleh, kan? Nyan pajoh udah nyoe. Pajoh mama. Tamot hana tamot, hana urusan lé, ka keunong sumpah. Jadi, sumpah dan pajoh bukti. Qatalahu ala hay'ati dan ja'lihi saridan. Dipajoh ia seseorang akan bukti, ateueh punya bukti. Ha, nyang bukti. Nyang tu lagèe nyan, lagèe biasa. Nah, sabab pada itu, Tuhan sesudah beujeuetnya roti akan ke kubur. Nah, dalam kalam ada cerita dalam kubur. Melihat bukti. Bukti tak bisa. Nyan ka sadit itu. Tak kelah hana tahan, tapi itu dalam kubur. Picah beudroe. Jadi, keulilang lam bentuk roti. Tapi dasarnya roti. Walaupun tak, tapi lam kuah. Ka jeuet keu kubur. Nyan hana taseuh. Peugah tengok dua lagèe igoe tadi. Bukti, bukti. Bukti, bukti kan tak tahu dia nak, nak dia nak, nak dia tak, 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 tak bisa. Tinggal dua tiga. Kama qala, seperti barang yang berkata musannif Nawawi, "Falau sarradahu, sarradahu bil musallasati mukhaffafan." Dipeugah keu kubur, maka jikalau dipeugah keu kubur, ia seseorang akan roti, maka, fa'akalahu, maka makan ia akan roti nyang ka jeuet keu kubur. Makna pada tanyoe ureueng ka lagèe biasa laju ka lam kuah. Roti ka lam kuah. Dipajoh teuk lé ureueng nyang tumpah bunoe, dipajoh roti. Hanasa terkena ia. Jadi, ta'mim bunoe akalahu ala hay'ati am ba'da ja'lihi saridan, nyang surat terakhir nyan na lam mata. Dipajoh, diplè lam kuah, baru dipajoh. Keunong. Kalau, tetapi kalau jadi roti dalam kuah, kal usuki, anco abéh, maka di rhot ia seseorang akannya roti nyang ka anco lam kuah tidak terkena lagi. Hai. Akala, akala punya. Inoe roti nyan ka anco lam kuah. Nah. Hana momok. Nah, nyan nyang paih that al-hukmu yaduru ma'al ism. Nyang nama pajoh kan punya. Nyang hana, ka lagèe kuah kubur itu. Tinggai jép kok. Nyan mandum solusi untuk menghindari sumpah. Dan kemudian nyang kedua, na lam kitab. Nah, ata nyang na lam kitab, itu. Jadi, solusinya sesuatu yang na dalam istilah syarak. Mantap, solusi itu jalan. Dan kalau bersumpah seseorang tidak, maka dia akan sawét. Sawét itu teupeung tho. Teupeung tho. Hana lam keunong ie. Fasafahu. Fasafahu. Diungut. Hana ipeuleuh. Teupeung nyan diungut. Hana imam. Hana nyan tanawalahu bi asbu'in mablulah. Atau ditanawul, dimakan teupeung dengan jari nyang basah. Tapeubasah ngon jaroe, taculok lam teupeung, nyan baru tapajoh. Hana sah. Terkena dua boh urang terkena. Yang pertama sawét, nyang pajoh sawét, keu sapa ulèe rhueng. Di mana dia? Rhueng, rhueng. Dan ngon idong. Ngon idong, teupeung tho. Nyang tumpah nyang geupajoh teupeung tho, rhueng ngon idong. Hana geupajoh. Ujong hana. Artinya makna teugalon jih. Minum. Ya, fasaqahu. Minum. Diminum teupông thon. Ataupun diculok ngon jaroe lam ié, diculok ngon teupông, baru pajoh. Hanasa. Terkena ia, li'annahu yu'addu aklan. Karena jeuet, kan? Jeuet teupông thon, adakala teupông nyang ka meulalu jaroe basah, dihitung makan. Dalam istilah sana. Nyang payah beuna, dan cocok ngon pasal dia. Kitab yang dikarang oleh ulama dalam bidang fikih. Dah pakai istilah Hanafi dan sampai hidup. Ini kan anak kira beda, no, ada negara. Tapi nyang ka najis, tajép teupông thon. Tajép. Dah, bak pandangan syarak, dikira beda. Benar? Nah, kan? Wa in ja'alahu fi ma'in fa syaribahu fala yahnisu, li'annahu laisa aklan. Dan jika dipeujeuet ia seseorang teupông thon lam ié, maka dijép ia akannya ié, maka tidak terkena, karena jép ié nyang ka na teupông bukan pajoh. Nyang meunan, safa pun empat pun mana nyang keuneuk. Hana ié. Hana ié. Keujeuet teupông thon dibanjir, beda nyoe lé. Teupông thon, kita. Jadi, mungkin keujeuet lam babah ilée. Keujeuet lagi babah ilée. Baru beungoh. Nyan keuneuk geukira pajoh. Tapi meunyoe ka sampai teupông lam ié, lam laôt, tajép nyan pajoh. Aku menang. Tenang dia, tenang dia. Ataupun bersumpah ianya seseorang tidak minum ia akan sawét. Nyang geujép sawét, sawét nyoe teupông thon, fabil aksi. Dengan sebaliknya, hukum artinya terkena pada kedua, tidak yang pertama. Bunoe tuboh lam ié hana keunong. Inoe keunong karena nyang geusumpah geujép. Tuboh teupông thon lam ié geugawa geujép keunong. Nyang pertama, geupajoh. Teupông thon geupajoh karena lawan di babah geuroe nyang keu jép. Dan geukira pajoh, keunong rot ureuëng sumpah pajoh. Meunyoe sumpah han jép, meunyoe ngon ié babah geubalot-balot baru geuteumé, nyan hana keunong, karena han jép. Ataupun bersumpah seseorang tidak makan ia akan laban. Laban makan boleh. Atau maé nyang laén, han geupajoh benda zahir nyang kon usu lagée madu, ié unoe. Maka makan ia akan laban atau ié unoe dengan roti terkena ia. Ilham. Ilham roti ngon laban, ilham roti ngon madu. Keunong. Li'anna aklahu kadzalik, karena nama makan susu, makan ié unoe lagée nyan. Meunyoe hana roti jép, cuba hati-hati nyang akal waktu tadi. Tidak makan susu, pasal nyan ka hana jép. Ka hana pajoh, nyang susu jép, rupanya, oh, kejadian ilham. Roti ngon susu, nyan keuh pajoh susu, ilham roti ngon ié unoe, nyan keuh pajoh ié unoe. Nah, ini pajoh roti. Benar. Hana sah. Li'anna aklahu kadzalik, karena nyang nama pajoh susu lagée nyan, ilham roti. Nyang namanya pajoh ié unoe lagée nyan. Ilham roti. Oh, kueh. Oh. Syarabahu. Syarabahu. Fala yamassuhu li'annahu lam ya'kulhu. Ataupun dimeusumpah sidroe ureueng han jijép susu. Oh, syarabahu. Dimeusumpah jijép, maka tidak terkena. Nyoe peulhah. Nyoe kan? Meusumpah han jijép susu peulhah ruti. Meusumpah han jijép bunoe peulhah ruti. Fala yamassu. Hana keunong sumpah. Pakon? Li'annahu lam ya'kulhu. Karena nyang jijép kan hana pajoh. Meusumpah han pajoh. Tapi jijép. Ya, meusumpah han pajoh susu. Han pajoh ie bunoe. Jijép. Apa itu? Barang tahu. Nanti ngulang-ngulang. Mampu. Barang dan darah. Ataupun bersumpah seseorang tidak minum ia, katanya susu. Fabil aksi, sebaliknya, dan terkena pada surah yang kedua, tidak surah yang pertama. Yang kedua, oh, teupajoh, ya. Peulhah. Nyang peulhah. Jép. Meusumpah han jijép. Peulhah. Sebaliknya, benar. Ataupun bersumpah seseorang tidak makan ia akan minyeuk sapi. Nyan pih tulisan lagèe nyan baréh saya baca. Samna. Na teuingat baréh lam taimah. Samna. Meunyoe siman, leumbot. Simna, minyeuk sapi. Peue sabab baréh? Kamieng. Nyan na teudeungoe kamieng. Simna, na minyeuk sapi. Nyoe siman, leumbot. Nyan meusumpah han geupajoh minyeuk sapi. Maka geupajoh ia seseorang akan minyeuk sapi ngon ruti. Hal keadaan minyeuk sapi nyan atau cair terkena ia. Jadi, meusumpah han pajoh minyeuk sapi geulhah ngon ruti. Boh minyeuk sapi nyan mantong kental, ataupun ka jadi cair, ka cair. Beunang. Kama lau akalahu wahda, sama hukum seperti barang jikalau makan ia seseorang minyeuk sapi padahal sendiri, nah, ruti. Wa in syarabahu zaliman fala yamassu. Dan jika minum ia seseorang minyeuk sapi hal keadaan cair, maka tidak terkena ia. Karena akan pajoh yang tadi. Dan jika makan ia seseorang akan minyeuk sapi dalam bubur. Minyeuk sapi bubur dalam bubur. Bubur pajoh anasa. Yang terkena in kanat ainuhu zahiratan, jika adalah ain minyeuk sapi itu zahir, nampak. Leuhat minyeuk sapi lam bubur. Nyan geupajoh bubur, keunong ureueng meusumpah, nyan geupajoh minyeuk sapi. Dengan perusahaan barang, apabila na minyeuk sapi itu hancur, na meurindé, minyeuk sapi na lam bubur, tapi ba meulawok. Lagèe ureueng buet janji buleuen puasa kan, nyan jipiôh-piôh jih. Makanan nyan lagèe nyan cit, peureulèe menyatu antara minyeuk sapi ngon bubur, buet sapi, piôh sapi. Nyan mungkin itu akan dibuka dengan alat, alat daun. Robot. Jadi puasa dengan robot aja. Kalau gaji yang ada, gaji lain. Robot. Ya, kalau sih. Jadi, namanya itu dia robot yang dari korban itu, tapi robot. Nyan tak menyatu. Karena menyatu. Karena buah demak, ide tanda berarti buah apa? Nyang na geujaweub, nyang baru menyatu. Nyan ilmu dapur. Wa yadkhulu fi fakihatin halafan la ya'kuluha rutabun wa inabun wa rummanun wa utrujun. Rutab, ويابس كالتمر والزبيب. Dan ditamong dalam kalimat fakihah. Nyan meunyoe lagèe nyan tulisan, beuneuteun kalimat, bèk itamong lam bukée. Mana diterjemah nyan? Karena watèe disumpah, meusumpah, fakihah itu, والله لا آكل فاكهة. Nyan kalimat fakihah nyan kuilok yang bersumpah ia seseorang tidak makan ia akan fakihah oleh rutab, kurma basah. Inab, anggur basah, rumman, boh lima suku. Na saboh nan teuk lima Makkah. Urucu. Nah, macam tu. Lima macam, tu macam lima kan. Masuk. Barik, dhammah hamzah, ra, tasydid jim. Urucu. Rutab wa yabis. Boh, boh dua. Urucu tanyoe, itamong basah dan kering. Boh kering. Tapi hantom urucu boh tanyoe. Nah, sebentar dulu. Ya, na laén mata-mata. Boh limeng, boh limeng. Dia. Boh limeng ka jeuet asam. Nah, itu karena kurang kering. Dan pikir pandang, apa contohnya tu, ya. Lagèe tamar dan zabib. Tamar kaju. Zabib, roti, tamar, kurma kaju, zabib, anggur kaju. Udeb trok basah. Boh kayèe trok basah keunong. Karena qultu berkata Nawawi. Nawawi nyan pun akhzan minar Rafi'i fi syarhi. Karena dipahami daripada ibarat Imam Rafi'i dalam syarah. Syarah Kabir, karangan Rafi'i. Nah, geudeungoe lé Nawawi kitab Rafi'i. Geucok teuk wali mo. Nyang peureulèe mo nyan, nak peugah dia keudeh. Jadi, mo. Lima masuk lom dalam Fakihah, nabti. Buah. Nah, nah, nah. Bidara. Apa? Bidara. Ada tu. Bidara. Bidara. Okey. Buah, buah bidara.